Geoloogiafond on mahukas Eesti maapõue infoallikas, kuhu on erinevaid uurimustöid koondatud juba üle 60 aasta. Eesti Geoloogiateenistusel on hea meel teatada, et kogu see väärikas teadmiste varamu on nüüdsest üle viidud digitaalsele kujule ning on kõigile vabalt ja kas või koduseinte vahelt lahkumata kättesaadav. Geoloogiafondi tiigrihüppe digitaalmaailma toimus Euroopa struktuurifondi rahastuse toel. Äsja lõppenud projekti käigus digiteeriti kõik geoloogiafondi pabersäilikud ning loodi tänapäevane infosüsteem, mis tagab olemasolevale maapõue infole kiire ja mugava juurdepääsu. Kõik vajalik on vaid paari kliki kaugusel. Uues veebirakenduses saab geoloogiafondist teha päringuid nii erinevate märksõnade ja parameetrite kui ka asukohalusel. Andmete otsimisel ja kuvamisel on abiks kaardirakendus, kus huvilistel on kasutada mitmeid erinevaid temaatilised kaardikihid. Otsingu tulemused kuvatakse interaktiivses tabelis, kus kasutaja saab tulemusi eri parameetrite alusel järjestada, filtreerida ja kaardiaknas kuvada. Eesti Geoloogiafondi numbrile vajutades avaneb aruande infoleht, kus on leitav kogu aruannet puudutav informatsioon. Lisaks leiate infolehelt kõik aruande digiteeritud andmed. Siit saab kasutaja hõlpsalt oma arvutisse alla laadida kõrge resolutsiooniga skaneeritud materjale, uuemate aruannete puhul originaalfaile. Veebirakenduse kõrval on Geoloogiafondi metainfo ja ruumikujud avaandmetena kättesaadavad veel teenuste kaudu, võimaldades fondi kasutada ka erinevates tarkvaralahendustes. Geoloogiafondi veebi toomisel oleme tähelepanu pööranud võimalikult paljude kasutajate vajadustele. Näiteks on andmete taaskasutatavuse suurendamiseks võimalik fondi lisada erinevaid uuringute alusandmeid. Aruannetele viitamiseks on kasutusele võetud rahvusvaheliste standarditele vastavad identifikaatorid ning geoloogiafondi on võimalik kasutada ka mobiilses seadmes välitööl. Eesti Geoloogiateenistus tänab kõiki oma partnereid, kes tegid selle projekti teostamise võimalikuks. Ühtlasi soovime kõigile huvilistele põnevat avastusretke uues geoloogiafondis.